Nimbaga bigat tayo, amin apo. Piyesta ni Santo Niño, sigurado ijay Sibo, salsala damanen, dagiti ladawan ni Apo Santo Niño. Gat salsalud-sudan, apayang ati inted da ket ladawan ni Apo Santo Niño nga ubing. Tati insagot da dinapanda, ladawan ni Apo Santo Niño nga ubing, ladawan ni Apo Santa Maria ken cross. Cross laeng ahaan nga krusipiho. Ginaalad to'y sinait ni Apo Lakay, krusipiho ni Apo Santa Maria ken ni Apo Jesus nga nakabitin iti cross. Ngam di Santo Niño ubing na isina da cross. Sabali ti cross. Ta siguro da cross, di gamin ni Ari Constantino iti paltiing, mangabak ka, iti gubat, oray basbasit kayo, yan ay ramrambakan tayo ti Flores de Mayo, ni Reyna Elena kin Ari Constantino, mangabak ka, iti gubat, babaen ti sinyal ti cross, iso nga di espada da, iso nga di espada di sword, nagsinan cross, at da di kas di pangiganan na, haan nga da iti kas di nga, taapaya mangabak ka babaen ti sinyal ti cross. Kasiguro, ni Magellan ken di grupo na, takas di nga ron, idi no umay da conquer, umay da mang gubat ti may sa nasyon, ti ipasango da ke ni ladawan ni Santa Maria cross, tapno mga bakda tayo nga rod Ari Constantino. So nga rod nga nagbalin nga victorious religion. Iti Kristyanismo gapo da ita nga cross. Siguro iso nga jay Sibo tinted da, ladawan ni Santo Niño, ni Apo Santa Maria ken cross. At dapay laeng ija di cross da jay Sibo. At dapay laeng mo da nga ladawan ni Santo Niño. Kadita nga ladawan ni Santo Niño, napatay ni lapo-lapon ni Magellanen, pimanaw dagiti Espanyol. Pinanawan da. Nagsublida, ginubatdan, inuram dati si Bon, 1,500 nga balay, kunadan sa. Tinauram, mga 500 nga tao, limagasot at tao, tinatay. Nauram dahi nga ili, ngam giladawan niya po Santo Niño, haan nga nauram. Iso nga adda pa ila ang aging gana tatano, mapanyo kita. Adidyayon, nakakubong iti glass, nga bulletproof sa pa diya, tamamin ano nga atempon da nga alaen dahi nga ladawan. Gadijay adda pa ila ang haan nga nauram dahi nga ladawan niya po Santo Niño. Aging gana nga naiwaragawag, 500 years ago niya, 1521, March 16, 1521, idi sumanglad da. Dadtan giladawan. Aging gana tatadda pa ilaeng. Kiti dayta 500 years nga panagwaras na naiwaras ta entero a Pilipinas. Dayto Santo Niño kakabsat ka iti liturgical calendar tayo ka idta abroad ta sa Bali. Awan daytoy datayo laeng ti agpiesta ti Santo Niño dito Pilipinas tata. Ti liturgical calendar tayo Universal Church handa nga piestaan. Datayo laeng ti mangramrambak ta di nga rod pan nakai yeg na dito Pilipinas. Iso dayjay. Kuno laglagi pan tayo kitkitaan tayo apay nga Santo Niño. Haan nga ni Apo Jesus ko mga nakabitin iti cross. Apay nga Santo Niño. Anya nga tamot ti mensahe na kada tayo. Mabaling ka di nga agtalinaed nga dijay pamati tayo ka kasla ninyo latan nga ubing. Wano agmature kumamot, lumakay kumamot dahi nga pamati kanya tayo. After 500 years, enya nga tamot ti nagdevelopan dahi nga simbolo ni Apo Jesus nga pamati iti puso ti tao. Kuno daduma ka nagmayat ti agbalin nga ubing haan? Haan nga agubing-ubing nga bakbakitang ka ginlalagtit ka mo nga kaslaka mo dahi feeling mo ka kaslaka mo teenager haan amot nga kasjay. Ngam di puso ti ubing nagmayat. Kitaan nyo dagiti ubing. Ti umuna nga panunutan ti ubing ket no addan na instinct nan kemakan di mat. Amin nga iganan na isa mulna. Amin nga iganan na ti umuna nga rod kemakan. Dayta apumi nga rod nga maysa ke tingungutan na ke di tangan ti saka na igen na nga kung kunana nagmaya naglukay nga mabalin na nga ngutan na di tangan ti saka na ke kasla padasek ka apo jak pay makamedyasen jak pay makaikordono kasano nga mapadasak nga rodman. Kada nagubing makan. Tunukwan ti sanikwana ay ayam nagsimple nga ay ayam.
Di ayan mi. Gapota kalsada nga rod, kasumrag di sityo mi ta dead end nga roden, awan ti lumsotam, agsubli ka maglaan. Ti sumsumrag di ayan mi idi, pasagad laeng, hanga sumrag ti lugan. Iso nga di dalan nga sumrag di ayan mi, tinagan na kanya mi dalan ti pasagad, napanam di dalan ti pasagad. Uray no na simenton na topingan, inya napanam, di dalan, ayan na, adi di dalan ti pasagad. Iso nagbalin ti nagan na. May sa ti sumsumrag alugan di ayan mi idi. Wanin ang nabayag nga dimmagan aday dila kay 6 nga aggatang ti tabako. Kinabuntog jilugan na paborito mi nga apan pagbibitinan ta da trailer na nga rod. Inton nakaawi daw income to ang angutan di nagnaan ti pilid na piman at awang garudlugan di ayan mi. Hindi ko nagaramid kami mo ti truck kaya mi mo ti da truck na. Hangkam makagatang taawang pay mo ti China idi nga dagita ayam. Mano ti da truck na kanyami. Siyempre gaputaman mano, agaramid kami daytay sardinas nga ublong, ganas di dyan, daytay plat, di dyan. Ikam ti alupasi, iramidam ti pilid na awan pagpilid mo, daytay chinilas, no hamo nga nabukal nga nalay, ay kaaglaglag to, guyodam karga mo tin, daytay ti truck mi idi, agpaparingguyod kami, na minsan daytay kaaruba mi, simang pati tatang na, nagapo Manila, adda truck na, dati military, camouflage, malagip ko kat, camouflage, ijay nga to na, adda naka-sniper nga nakapaltog. Puti apal mi amin nga agkat-katay nga mangkit kita. Hindi na pa'y kayat nga ipaigan. Alabuludin mi, ay sus, ti imot na mat. Siyempre, si kamulat at dakas jay na, mat, di apal mi, aging gana nga kasla itagtagi, inap ko pa'y day ta nga truck piman, nga truck, di pangay ko, tartarak ko nami. Kinagmayat kita, anday lang ambisyon mo, iti pa nagbiag mo nga ubing kaday jay laeng. May gatang mi palpaltog, gum nasirib kami, agaramid kam ti palpaltog mi. Di palatang ti saba, kayasam, ikam ti magasin na, tudukam ti iitan, ay kiimbaklay mo, kinamat, agawid ka, nabaot ka, nagman sa amin nga badom, nagpigsa man sa ti bulong ti saba, nasanutan kanton no sumangpet ka. Kasjela ang ti biyag mi maide, agbalay-balay. Nagmayat nga simple nga biyag ti ubing, awan dadanagan na. Aglako kano ni manang ela, gumatang kami mo, nakabitin, nagitay sopot ti kornek, no ti kwartam ke bulong bayabas nangingina no bayo bana suplian na pay laeng mat dati ti supply kasjay nga rod no ti ayam ke nagmayat dala kasjay laeng ti biag idi nakasimsimple idi kwan dumakdakkel tayo ngimma to di kayat tayo idi truck laeng palpaltog laeng idi dumakkel tayo ngimma to tayo imma do di kayat tayo ngimina, nag-complicated ti biyag tayo, imagom ti tao. Kaidi ti mano ti pagpakulot yu tata, Diyos ko, 1.5, 1.8, pagpakulor yu buok, idi kada kami kadijay, bulong ti kawkawate, di mo tururusum agas jay, higanas, tiritiram sa kaiyoso, agawid ka, kulot ka naan, hanyo napadasan at rich kids kay nga rod. Kapay kahan nyo nga padasin ko matatang kami mistra. Nento man, mamyuli laman, nakakulkulot kan tumot ti bulong di ko. Mayat taon. Kinagsimple nga biyag. Ikit na kita paggatang yu ti kidkiday, ay nangina da kami ka bagbaggutot. Amoy bagbaggutot? Kauna na mo, ikonanan to yung cutics na mo. Piman. Inya English ti bagbaggutot. Aun makaam mo. Dwarf house. Akinubalay ka no ti ansisit da dyan. Anyo sagsagid nang runon at dabunton na, anyo sagsagidan day ta bagbagotot apaya balay ti ansisit. Di inya English na, di dwarf house. Awang jak maamo English na. Kasi day bagbagotot la pag cute-cutics damanan ko idi. No agrib-rib tangipon mo kay ikam lati silang ti sigarilyo ko. Sikat kanan. Nagsimpleng ambisyon. Ikas-ikas niya mula ang mayatan. Nagsimple nga, idi dumakdakkel tayon, ngumato di demand tayo, na tumangsit mo ti taon, umagom mo ti taon, nagbalim mo ama naging bubukod ti taon. Day di balay-balay nga aramidan tayo laeng silupin ti abuno,
Tatan ti balay pagpipinatayan ti agkakabsat pagdidinaruman ti agkakabsat niya. Day di kwarta tayo nga bulong ti bayubana nga suplian na bulong bayabas. Tatan ti kwartan apo. Day dilugan nga trak-trak laeng apo tatan Diyos ko. Adda na tay dua asawa na pag dindinaruman da day tangalugan kunak mo. Pudin yun bagim di sangot bagim matalikod. Muno saan bagim di kanawan bagi na di kan awam mo driver na. Pisyon yun. Kung naktap na bagi na ta, kanawa ba? Awam mo manubela na, father. Dahil nagsimple nga, idikuan ngumato ti taon, lumakay bumakat, agadal, tumangsit, idadda sa nikwana, umagumutan. Dahil di simple nga ambisyon, awanin na po kawan. Nagbalinan nga gamurod ti tao, nagrigatan. In the end, anyan tumula kararag tayo, ayan no maudi. Kitaan nyo da kayo nga lumakay kan bumakit, isugarod nga sumansanto kayo, kanayong kay simbaanin nga kunadanta, dandani ka pumusa yan. Ti kararag yo, haamuteng ka nga kwarta, haamuteng ka nga balay, haamuteng ka nga sanikwa, anya kararag yo, may sapay ko mga tawon, apo, titad mo, biyag ko. Ti mo lapakaasi tayong kasilpo ti biyag. Kano kitaan tayo kaming kakabsat, no nga tanong agtalinaad tayo nga kasla puso ti maysa nga ubing mapnek di adda. Ini apo Isus inya naramid na, nagyan iya templo, nagkararag kahit nga saawon adda ti balay pagkararagan. Iso nga ti number 1 nga aramidin tayo, pray. Nya? Hope. Mangnamnama. Talong aldaw nga nagawid ni apo Isus. Dagitay mo, mamaestro tilintag kada, at di nga kasangsango na nga nasisirib, apay di dala apan intuntunan, pampanunutat nga ron ti parbangon, apay di dala imbiro kan no, akin anak day taoy. Di da ko maimpan idtaplasa ta i-announce da loudspeaker, akin anak datoy mapukpukaw, awan. Maiayo daki din, gaputan na laingan nga makitongtongtogan ka na di da maibirok no akin anakan. Napandain na, mangnamnama ni Apo Jesus nga, awan ti, adan tulata ka na nang pakan nga taday jay. La imagine nyo man, nang pakpakan kanya na di templo. 12 years old, awan naganak na, nakitungtongtong, nagturugan na, sa bagay ado ti pilgrims, iya nga maturog. Number 3, pray, hope, kung nangarod ni Santo Pio daytoy, pray, hope, mangnamnama ka, and no worry, don't worry. Kitaam ni Apo Isus ka, awan dadanagan na. Idi apan da kinita, apay nga nagyangkad ta, binirbirok da ka, apay nga birbirokan dak. Hanyo ammo nga masapol nga agyanak ti balay, awan dadanagan na, kasla ubing. Kita nyo yung ubing awan dadanagan na. No, hampay lang nga nasanay nga masansanutan ti malam, agay ayam, aging gana nga sumipngot. Awan dadanagan na, magluto. Nga ngamin, namnamaen na nga adda dananang kini, tatang na. Kasjay magkanya tayo kakabsat ti mensahe na dahito kinaubing. Mapnag ti adda, o ti palpaltog mo ka makamansa, haang kang agdanag, haang kang agkamkam, tigamin too much worry ko na nadaya, lack of trust in God. Yan, sobra ti panagdandanag tayo, iso mang pagbalin kada tayo nga imot. Hamo kayat nga tulungan ni kabsat mo, agimot ka apaya, addan to usarem no bigat madanagang kano awanti, usarem. Kamkamom tadaga, uray kabsat mo, agapa kayo, agdinarom kayo, agtinagbat kayo apaya, baka awan to, maawanan to ti, ipatawid mo, kinagamrod. Nya? Agpautang ka, anti sobraam ngam di jay umiso, taapaya, ay siyempre, sobra nga danag. Isugorod nga kunanak, ti umuna nga aramidan, agtalinaed iti balay ti Apo, pray. Mangnamnama ka iti grasya ni Apo Diyos, hope. No worry, awanti, danagan tayo no bigat. Haantay nga pakarikutan, di mapasamak to no bigat. Da kayo gamin ka, di kay pailanat natay, di kay pay nagsakit, ti pampanunutan nyo. Di tumapicture yun, numatay kayo. Napintasak tumaglaan, dato ito ti ikabil mo, Diyos ko, natay kan tulang aro din, pakadanagan pailat na picture mo. At danto aya itsuram, numatay ka, kinakrimate ka mataan.
Nakaado nga pakarikotan kada pakadandanagan tayo, isot mang bubuong ti ulo tayo no dadduma, awan talek tayo kini Apo Diyos. Iso nga tata, nagsayaat di mensahe na ti kinaubing ni Apo Jesus, agtalinaed di puso nga kasla ubing, nga mahaan ang agubing-ubing, ipapakaasik ang kay nga agubing-ubing. Nya, hope, mangnamnama. Kitaan nyo ni Apo Jesus, dumdumngag kadagiti nasisirib. Ti sakit na no nagmature tayo nga minan, awan mo, dengdenggan tayon. Naadasan ni Kwamon, nabayag ka to'y simbaanan, ay, may kayon taagadal, amok, dagitan pa day, ubing kapay. Wow, hello. Ahaanan nga maisuro, taapa niya, ti amuna nalaingan. May kayon taagadal tayo, adasan ni Kwak Father, tangdanang kalatan Dahil jay ti mangdadael ngamin, no dadduma. Awanan jay submission, hangakas la jay ubing nga dumngeg sumurot. Awanan gaputan, dumakkelan agmatsuren. Kana may mayat lata jay puso nga, dumngeg, agtaltalek, awan danagen na, taapaya, amuna nga adda ti Diyos, nga mangtarabay keng kuana. Kano tatapyas ta ni Santo Niño, nasaya at ang tuladen tayo, dahil ta puso ti ubing. Agtalinaed tayo, di si tatalek a puso ken ni Apo Diyos. Tano ipapilit tayo, di kayat tayo. Kamkamon tayo amin. Agbaling nga na agom, managdandan nagapuso. Anyan to ti kamangan tayo nga rod. In the end, awan tumot ti armas tayo. Tintula kararag tayo nga maudi ko naktumanan, silpo ti biyag, uray makatawon laeng, uray makabulan laeng. Inton maiyudatal tayo, kahantay mo mausar dagita nga laing, sanikwa, kinagamrod, awan tumo dagita. Tintula tartari gagayan tayo, aghanges tayo kumapay. So nga kunapay ni Father Orbos, nagmayat yung bagana, life is too short, kunana. Do not postpone your conversion. Tatapay laeng rugyamon. Awan ti lugar tinatangsita, mapukaw to dagita amin. Anges to pay laeng ti dawdawaten tayo. So nga awan ti danag, no worry, agtalag ken ni Apo Diyos, kas